Tere tulemast harjutustundi. See harjutustund käsitleb täpsemalt pumpade arvutamist ja me vaatame lähemalt nelja ülesannet. Kõigepealt me arvutame pumba võimsuse ja tõste kõrguse. Seejärel teises ülesandes me vaatame pumba valikut, ehk siis ka arvutame pumba tõste kõrguse ja voolu hulga selleks, et oleks võimalik pumpa valida mõnest tootja andmebaasist. Kolmanda ülesandena me vaatame, mis moodi on võimalik pumba graafikuid tuletada, kui pumbad on ühendatud paralleelselt või järjestikku. Ja viimase ülesandena me vaatame survetõste pumplaid. Esimene ülesanne on siis järgmine. Meil on kaks reservaari ühendatud terastoruga ja meil on teada selle terastoru läbimõõt ja ka pikkus. Nüüd nende reservaaride veetasapindade kõrgused on 243,8 meetrit ja 304,8 meetrit. Nüüd selleks, et me saaksime vett liigutada alt ülesse, kõrgemale, selleks on pandud nüüd torule siis üks pump ja see pump on paigutatud just sissevoolu ava lähedale, selleks, et vältida kavitatsiooni. Me peame leidma pumba tõste kõrguse nii, et voolu kiirus torus oleks 1,85 meetrit sekundis ja lisaks sellele ka peame leidma pumba võimsuse. Kuidas siis seda ülesannet lahendada? Me kasutame Bernoulli võrrandit ja valime tasakaalu punktideks vastavate reservaaride veetasapinnad. Sellisel juhul me saame päris mitmed liikmed Bernoulli seoses nulliks kirjutada või siis maha taandada. Näiteks kiirused mõlemas reservaari veetasapinnal, aga ka rõhud, põh1, põh2, nad on võrdsed, võime maha tõmmata. Ja järgi jääb meil ainult siis Z-ide vahe ja see Z-ide vahe on siis just nüüd veetasapindade vahe. Meil on vaja vett ülesse poole liigutada 61 meetrit vertikaalis. Nüüd kuna kokkusurumatu vedeliku puhul põhjustab pumba tõstekõrgus positiivse nihke voolamise koguenergia, siis meil kehtib seos, et see pumba tõstekõrgus peab ühelt poolt korvama siis selle vertikaalse tõstekõrguse, aga ka lisaks veel torustikus olevad survekaod. See H2-H1 tuleb nüüd jällegi sellest Bernoulli seosest ja eelmise osa juures me rääkisime, et põhid taanduvad, veed on nullid, nii et sisuliselt see Z2-Z1 ongi see sama H2-H1. Ja me saame kirjutada, et pumba tõste kõrgus on nüüd see 61 meetrit pluss survekaod HL. Nüüd, kui me arvestame, et kohtsurvekadusid me oma ülesandes ei kaasa ja arvestame ainult hõõrdesurvekadusid, siis mõistagi kasutame jällegi Darcy-Weisbachi valemit hõõrdesurvekadude kohta, see on siin siis valemikuul jällegi toodud. Meil on teada kiirus, meil on teada see lähtetingimustest, see on 1,83 meetrit sekundis, toru pikkus on teada, toru läbimõõt on teada, ka G on teada ja me saame kirjutada nüüd selle HL-i siis välja niivisi, et me arvutame välja numbrilise osa ja järgi jääb meil ainult siis F tundmatuna, nii et me saame, et see hõõrdesurve kaod on võrdsed 1536 korda F. Kui me viime nüüd selle viimati leitud tulemuse võrdusesse A, siis me saame, et pumba tõste kõrgus on 61 pluss 1536 F-i. Kui me eeldame, et veetemperatuur on 21 kraadi ja sellele vastav siis kinemaatiline viskoossus on ka tabelist leitud, siis me saame Reynoldsi arvu välja arvutada. Kasutame siis kiirusena jällegi seda 1,83 meetrit sekundis, toru läbimõõtu, teisendame selle kindlasti meetritesse ja viskoossust. Ja saame, et see Reynoldsi arv on 1,89 korda 10 viiendas. Nüüd kui Reynoldsi arv on leitud, siis leiame ka suhtelise kareduse. Suhtelise kareduse juures siis jällegi on oluline kõigepealt toru materjalist tingitud arvväärtus ja toru enda diameeter. Ehk siis selle jagatis on siis see suhteline karedus ja antud juhul on see 0,00045. Nüüd kui suhteline karedus ja Reynoldsi arv on leitud, me saame Moody diagrammilt leida omakorda F-i väärtuse. Ja see F-i väärtus on siis 0,0188 antud juhul. Nüüd kui me kasutame võrdust B, me saame selle F-i väärtuse nüüd siia sisse kirjutada ja leiame pumba tõste kõrguse ja selleks tuleb siis 89,9 meetrit. Järgmise osana me vaatame pumba võimsuse arvutamist ja pumba võimsuse juures on meil vaja siis leida vooluhulk. Vooluhulk on V korda A, selle jaoks on meil vaja siis toru ristlõike pindala välja arvutada, see on siin tehtud, piide ruut jagatud neljaga, mis on siis 0,081 ruutmeetrit. Ja vooluhulk tuleb antud juhul siis 0,0148 kuupmeetrit sekundis.
Ja võimsuse jaoks kehtib valem. P0 on võrdne rho g, rho on siis vedeliku tihedus, g korda q, vooluhulk korda hp, see on siis pumba tõste kõrgus. Ja kui me lisame need leitud suurused siia sisse, me saame pumba võimsuse 13 000 watti ja kui soovime seda nüüd teisendada hobujõududesse, teades, et üks hobujõud on 746 watti, saame, et hobujõududes on see 17,5 hobujõudu. Seega selle ülesande lõppvastused on meil, et see pump peab töötama tõste kõrgusel 89,9 meetrit ja võimsusega 17,5 hobujõudu. Järgmine ülesanne käsitleb mingis mõttes pumba valikud. Oletame, et eelmises ülesandes esitatud pumba graafik on ligikaudselt esitatav võrrandiga. Seosega H on võrdne 122 miinus 129 101 kuu ruutu. See siis esitab nüüd pumba tõste kõrguse ja pumba voolu hulga omavahelise seose. Nüüd me peame kontrollima, kas see pump on piisav, et oleks tagatud voolu hulk 14,8 liitrit sekundis, siis vastab sellel 1,83 meetrile sekundis. Ja see ülesanne lahendub järgmisel viisil. Kõigepealt me võtame jällegi ette selle valemi, mis meil eelnevalt oli juba toodud eelmise ülesandes. Pumba tõste kõrgus on võrne 61 plus HL ja selle HL-i me kirjutame nüüd lahti siis läbi voolu hulga. Ehk siis kõigepealt võtame selle kiiruse, kuna kiirus on võrne Q jagatud A-ga, me saame välja kirjutada nüüd siis selle Darcy-Weisbachi valemi järgmisel kujul. Lõpseisus jääb meil siis nüüd sellesse valemisse figureerima nii F kui ka voolu hulk, kaks tundmatut. Nüüd, kuna see F on meil funktsioon Reynoldsi arvust, ja see siis taandub meil ju vooluhulgale läbi kiiruse, siis meid huvitab teatud vooluhulga vahemik, mis kataks pumba tööpiirkonda. Ja see on ligi kaudu siin 0,1 kuni 29,9 liitrit sekundis. Oleme arvestanud siis, et mingi väike vooluhulk ja kahekordne siis tagatud vooluhulk 14,8. Ligi kaudselt on see siis niivisi võetud. Ja me saame leida uue F-i väärtuse. Nüüd, kui me vaatame seda Moody diagrammi, siis selles vahemikus selgub, et see F-i väärtus on sisuliselt sama, 0,0188. Me võime fikseerida selle F-i väärtuse. Seega saame nüüd eelneva seose üles kirjutada lihtsustatud kujul, kus siis F-i asendame oma valemisse F-i väärtuse. Saame, et see süsteemi kõver nüüd siis H on võrdne 61 plus 131278 kuu ruutu. Nüüd pumbakõver oli siis meie ülesande lähtetingimustes antud, see on siis see H on võrne 122 miinus 129 101 kuu ruutu. Me lahendame need kaks viimast võrdust, paneme need omavahel võrduma ja leiame siit siis voolu hulga, selle kuu. Me saame, et see kuu on võrdne 15,3 liitrit sekundis ja vastavalt siis eelmisest seosest me saame leida ka tõstekõrguse, mis on 91,7 meetrit. Nüüd kokkuvõttena, kuna meil vooluhulk on vajatavast vooluhulgast veidi suurem, vajatav oli siis 14,8 liitrit sekundis, siis järelikult tagab see vastav pump süsteemi normaalse töö ja meil on võimalik seda vooluhulka siis vähendada, kas siis mõne klapiga või kasutades pumba tööratta pöörete arvu vähendamist ajaühikus. Nüüd kolmas ülesanne vaatab juhtu, kui pumbad on ühendatud paralleelselt või siis järjestiku. Üldine reegel on see, et kui me soovime saada suuremat vooluhulka, siis me ühendame pumbad paralleelselt ja kui me soovime saada suuremat tõstekõrgust, siis me ühendame pumbad järjestiku. Olgu meil siis antud kolm pumpa ja nende karakteristlikud kõverad on esitatavad. H on võrdne 1 miinus kuu ruut, H on võrdne 2 miinus 1,5 kuu ruutu ja H on võrdne 3 miinus 2 kuu ruutu. Meil on võimalik üldavaldis pumba karakteristiku kõvera jaoks kirja panna all järgnevalt, kus siis H on võrdne mingi suurus A1 konstant miinus mingi suurus B1 konstant korda Q ruut. Ja kui me oleme selle üldkuju nüüd kirja pannud, siis me saame esitada nüüd üldise valemi, kuidas on võimalik nüüd saada see kombineeritud kolme pumba summaarne HQ kõver järjestikuse lühendamisel. See H on võrdne ja siin me näeme, et siis vastavalt nii palju, kui meil on pumpasid, tulevad need A-ga liikmed omavahel liita ja ka B-ga liikmed omavahel liita. Nüüd kui me tuleme tagasi selle näite juurde, kus meil olid esitatud need karakteristlikud kõverad, siis me saame üles kirjutada, et see H on võrdne 1 plus 2 plus 3, need on siis siin ka näha, 1, 2 ja 3, ja kuna meil antud juhul on vooluhulgad ühed ja samad, saame ka Q ruudu võtta sulgud ette ja need B-d siis summeeruvad siin
teises otsas. Saame lõppkokkuvõttes üles kirjutada järjestiku lühendamisel summaarse HQ kõvera kui 6-4,5 Q-ruutu. Nüüd kui pumba taga paigutada paralleelselt selleks, et saada siis suuremat vooluhulka, siis summaarne kõver nüüd avaldub kujul. Natukse keerukam on see, aga tähelepanu tuleb pöörata, et siin on nüüd avaldatud see nii, et Q on võrdne mingi seos tõste kõrgustest. Pange tähele, et järjestiku ühendamisel on see üldine seos välja toodud just teistmoodi, et tõste kõrgus on võrdne mingi seos vooluhulgast. Teiselt poolt on sama, tegemist on endiselt nende samade konstantidega, A ja B ka liikmed. Kui me eelmist näidet jällegi vaatame, siis me saame lõppkokkuvõttes välja kirjutada nüüd paralleelselt ühendatud pumpade kohta selle HQ kõvera, kui Q on võrdne ruutjuur 1 miinus H plus 0,816 ruutjuur 2 miinus H ja plus 0,707 ruutjuur 3 miinus H. Ja siin on siis need B-ga liikmed meil, kuna need on konstantid, nendest on võetud ruutjuur ja toodud siis siia ruutjuure ette. Nüüd neljas ülesanne käsitleb valdkonda survetõstepumplad. Ja survetõstepumplaid kasutatakse siis, kui meil on vaja pumbata vedelikku väga kaugele. See ülesanne on siis järgmine. Meil on tegemist toruga, see toru kogu pikkus on 193 km. Seda toru kasutatakse nüüd bensiini pumpamiseks. Nüüd staatiliste kõrguste vahes on siis algpunktist lõpppunktini on 91 meetrit. Ja meie süsteemi on juba ära lisatud kolm pumpa. Nende asukoht on fikseeritud ja need on fikseeritud siis järgmise tabeliga. Selles tabelis on siis meil nüüd asukoht sissevoolust, pumba asukoht 1, 2 ja 3. Lisaks on siin veel näidatud abisuurused, need on siis arvutatud välja lihtsalt siin tabelis, mis siis näitab vahemaad eelmisest punktist. Ära on toodud ka kõrguste vahe, ehk siis kokku on see kõrguste vahe 91 meetrit, aga siin on siis eraldi iga pumba juures nüüd toodud see maapinna kõrgusmärk ja ka siis vastav kõrguse kasv. Lisaks on siis ka teada pumba kõverad juba, need on siis üldkujul siin tabelis samuti esitatud. Me peame leidma vooluhulga läbi selle torustiku ning samuti ka rõhu enne ja pärast igat pumpa. Ja lisaks sellele me peame kontrollima, kas mingis süsteemi punktis on kaviteerumise oht. Meil on teada ka vedeliku temperatuur ja teada ka viskoossus ja samuti ka siis selle vedeliku vaakumi rõhk 55 000 newtonit ruutmeetrile. Ja vedelikuks on siis veel meenutus on öeldud bensiin. Hakkame seda ülesannet järgjärgult lahendama, kõigepealt siis vooluhulka proovime leida ja siin siis kõige ülemis otsas on nüüd veel kord välja toodud need põhisuurused, mis on teada toru läbimõõt, toru pikkus, lisaks on välja arutatud ka toru ristlõige, G on teada ja staatiliste kõrguste vahe, see HS on 91 meetrit. Nüüd eelmist ülesannete põhjal me saame välja kirjutada süsteemi nõude, see on siis H on võrdne HS plus C4 korda Q ruut ja see C4 on siis arvutatav järgmiselt, et see sisaldab meil nii kohtsurvekadusid kui ka siis hõõrdesurvekadusid, see liige siin summa kõhidest on kohtsurvekaod, see L jagatud T-ga on siis Darcy-Weisbachi järgi hõõrdesurvekao tegur ja ta on korrutatud siis Q-ruuduga siin selles valemis 1. Nii et me saame välja kirjutada nüüd selle C4 konstanti niivisi, et me arvutame välja, mida saame ja mida me ei tea, on siis see F. Nii et kokkuvõttes me saame selle valemi 1 nüüd kirjutada välja nii, et see H1 plus H2 plus H3, ehk siis tõstekõrgused, ehk siis pumba tõstekõrgused, peavad nüüd katma selle staatiliste kõrguste vahe, plus siis ka selle liikme, mis on tingitud nüüd erinevatest kadudest. Nüüd pumpade karakteristlikud kõverd on veel kord siin toodud ja meie asume nüüd lahendama siis neid võrduseid B kuni E, süsteemikõver, B, C, D ja E. Ja mis moodi me seda teeme? No kõigepealt saame me välja kirjutada, et see H1 plus H2 plus H3, nii nagu me eelnevalt olime ka kirja pannud, on võrdne lihtsalt H-ga. Ja me saame siis need võrdust üles kirjutada nüüd kõigepealt süsteemi kohta ja pumba kohta, et kuna need kolm pumpa nüüd on järjestiku ühendatud, siis kasutame eelnevalt toodud valemid selleks, et leida nüüd see kombineeritud pumbagraafik. Nüüd neid kahte võrdust me asume lahendama ja me saame siit leida nüüd Q vooluhulk on võrdne mingi seos F-ist. Nüüd seda võrdust me saame jällegi lahendada iteratsioonide teel ja me määrame mingi mõistliku F-i väärtuse ja kontrollime Q-d. Kuna vedelikuks on meil bensiin, siis kinemaatiline viskoossus on tabelist leitav. Arvutame välja siis Reynoldsi arvu. Reynoldsi arv on meil diameeter korda nüüd Q jagatud A-ga korda viskoossus. See on siis siin jällegi toodud sõltuvus Q-st. Suhtelise kareduse me saame ka leida. Kasutades nüüd Moody diagrammi, me saame leida F-i väärtuse nüüd selles punktis, kus on 10 astmes Q-s. Me näeme, et see F-i väärtus on seal 0,014. Nüüd kui me kasutame seda F-i väärtus, seda 0,014, me saame vooluhulga Q on võrdne 0,
0,125 kuubmeetrit sekundis. Teeme nüüd kontrolli. Me leiame selle voolu hulga järgi nüüd Reynoldsi arvu. Saame, et see on 1,14 korda 10 kuuendas. Ja otsime nüüd täpsemat, siis uut EFI väärtust. Ja me näeme, et selles piirkonnas on endiselt EFI väärtus 0,014. Seega jääb see meil ka lõplikuks EFI väärtuseks. Teisisõnu, meil see voolu hulk on siis nüüd 0,125 kuubmeetrit sekundis ja saame leida ka vastava survekõrguse. See H on võrdne siis 1830 miinus 26604 korda vooluhulk ruudus, 0,125 ruudus, on 1414 meetrit. Nüüd see on kogu survekõrgus. Meie ka jaotame selle ära kolme pumba vahel, kasutades siis pumba graafikuid, me saame leida nüüd iga üksiku pumba tõste kõrguse. See on siis vastavalt esimesel 565 meetrit, teisel 479 meetrit ja kolmandal 370 meetrit. Vooluhulk on ju selles torus üks ja sama, see ei saa muutuda algusest lõpuni üks ja sama. Ja võime need eelnevalt siis leitud väärtused kontrolli mõttes kokku liita ja tõepoolest me saame taas kokku selle 1414, nii peab ka olema. Nüüd selleks, et arvutada rõhku erinevates punktides pikki toru, me leiame esmalt mõned suurused. Voolu kiiruse, V on võrdne Q jagatud A-ga, see on 1,71 meetrit sekundis, ja ka liikme kiiruskõrguse V ruut jagatud 2G-ga, mis on 0,149 meetrit, see on siis Bernoulli seoses kasutatav liige. Ja hakkame otsima siis rõhkusid vastavates punktides. Me jaotame need otsimised siis niivisi, et kõigepealt leiame pumba imemistoru poolses otsas rõhu ja seejärel vastava pumba survetoru poolses otsas. Nüüd imemistoru poolses otsas siis. Bernoulli seosest jällegi me otsime siis seda liiget. See on põhjagatud rho G-ga. Kuna siin on nüüd viidud siis ülejäänud Bernoulli seose liikmed nüüd paremale poole, siis osad on siin miinusmärgiga. Kõigepealt figureerib siin nüüd see 3 meetrit, mis on siis kõrguste vahe esimese pumba juures ja siis ka on arvestatud siin nüüd kohtsurve kadu 1,5 ja mõistagi ka hõõrdesurve kadu, mis on siis Darcy-Weisbachi valemist. Nii et kui me paneme nüüd need väärtused sisse, me saame, et imemistoru pooles otsas on miinus 3,28 meetrit. Nüüd pumba survetoru poolel me kasutame nüüd eelnevalt leitud tulemit, see on see miinus 3,28 ja lihtsalt liidame siia nüüd juurde selle pumba tõste kõrguse, see on siis see 565 meetrit. Ja saame, et see on 561,7 meetrit. Liigume teise pumba juurde. Kõigepealt jällegi imemistoru pooles otsas. Jällegi kasutame viimati leitud arvu. Siit võtame maha kõigepealt siis staatiliste kõrguste vahe ja antud juhul kasutame siis ka veel hõõrdesurve kadu. Enam kohtsurve kadusid meil ei ole. Ja saame, et siis imemistoru pooles otsas on nüüd 185,2 meetrit. Jällegi liidame sellele nüüd pumba 2 tõstekõrguse juurde ja saame siis rõhu nüüd pumba survetoru pooles otsas. See on 664,2 meetrit. Jääb üle veel kolmas pump. Kasutame jällegi eelnevalt leitud väärtust. Võtame maha staatiliste kõrguste vahe, 30 meetrit. Tabelis on need siis välja toodud. Ja jällegi võtame maha siis ka hõõrdesurve kao. Saame, et pumba 3 imemistoru pooles otsas on rõhk 217,3 meetrit. Ja survetoru pooles otsas me saame selle väärtuse jällegi nii, et lisame kolmanda pumba tõste kõrguse. Saame, et see on 587,3 meetrit. Lisaks jääb siis veel ka leida torustiku lõpus välja voolus see vastav rõhk. Selle me leiame siis järgmiselt. Võtame eelmise väärtuse 587,3, võtame sellest maha nüüd staatiliste kõrguste vahe, jällegi võtame maha hõõrdesurve kaod ja näeme, et see on 1,9 meetrit. Nüüd ideaalis peaks olema see meil 0, kuid 1,9 meetrit on üsna hea tulemus, see siis näitab tegelikult meil arvutusviga ja kus arvutusvead võivad tekkida kas või komakoha täpsusest arvutamisel, aga ka siis EFI väärtuse määratlemisel Moody diagrammil. Nüüd järgmisena me peaksime kontrollima ka siis kavitatsiooni ohtu. Kavitatsiooni ohu kontroll käib nii, et me võtame kõigepealt kõige madalama rõhu selles torustikus. Me leidsime, et see ongi kohe meie esimese pumba imemistoru pooses otsas, miinus 3,3 meetrit. Ja kontrollime selles punktis siis, kas on kavitatsiooni ohtu. Me saame seda kontrollida nii, et me võtame selle 3,3 meetrit, korrutame läbi nüüd selle vedeliku tihedusega ja G-ga, saame nüüd rõhu. See on 22 000 paskalit. Kuna me teame, et atmosfääri rõhk on 98 100 paskalit,
siis me saame välja kirjutada selles punktis oleva bensiini absoluutse rõhu. See on 98100 miinus nüüd leitud 22000, saame, et see on 76000 paskalit. Nüüd ülesande lähtetingimustes oli öeldud, et bensiini vaakumirõhk on 55000 paskalit. Kuid see number on väiksem kui meie poolt leitud number 76000. Ja me saame öelda, et bensiin ei aurustu torus, ega ka kaviteeri toru. Kuid me peame alati veel ühe kontrolli läbi tegema. Ja seda siis lähtudes pumpadest enestest. Kuna kindlates pumbaosades võib olla rõhk madalam kui imemistoru otsas, siis kavitatsioon võib ilmneda just pumbas eneses. Ja pumba kaviteerimise võimalikust me kontrollime pumba positiivse imemiskõrgust kirjeldava avaldise kaudu. On siis siin toodud NPSH ja need neli liiget on siis meie ülesande puhul välja arvutatud järgmiselt. Kõigepealt esimene liige pH jagatud rho G-ga, see on siis atmosfääri rõhk 98100 jagatud vedeliku tiheduse ja G-ga, saame, et see liige 14,7 meetrit. Staatiliste kõrguste vahe on siis 3 meetrit esimese pumba juures. Vedeliku aurustumisest tingitud liige, see HV, selle me saame leida nii, et võtame siis 55000, jagame 680 vedeliku tihedus ja G-ga, saame, et see liige on 8,24 meetrit. Ja lisaks siis ka selles imemistoru hõrdesurve kaod, need on 0,28 meetrit. Ja kui need neli arvu nüüd omavahel summeerime, me saame vastuseks 3,18 meetrit. Ja me võime nüüd kokkuvõtteks öelda, et siis kui pump 1 omab nüüd sellest 3,18 meetrist suuremat väärtust, siis see pump kaviteerub. Kui ei, siis mitte. Nii et me peame nii-öelda iga hinna eest seda vältima, et see number saaks suurema. See lõpetab ka selle ülesande.